King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pamagtagulaling. Kami man a Jesus ko, manatbus king meto ketawan. Lingusan mu kami, ikaming mapakumbabang makasiklod arapan ning kekang altar. Ika mu at lubus keng keka, at bisa na ke mang maging kekang lubus. Dapot ban atin upayang makaibie kami king tapat a pamakiagum keka. Ike ngan atin balang katau kekami, matula keng magtagulaling ngening aldong iti, king pusu mung kakamal-kamalan, king malugud a keyalang palad, dakal la pang tutu ding e makakilala keka, at ding aliwa naman sikwil dang pepainggulutan ing kekang kautusan. O makalulung Jesus, lunusan me sa ing metung at metung karela, at ila ngan ilapit mu king pusu mung kabanal-banal-banalan. A Ginu, magari ka sana, e mu bukud karetang anak mung tapat, a lub a kapilan man e pakinaliwa keka, nune pa man karetang anak a bulaksak a misakwil keka. Daptan mu sa king mibalik nong miuman king pibale-bale ra, Ibpa ra, balang e mate king danup at kalipitan. Magari ka naman sana karetang manilinlang karing maling kapamahalakan, o kaya pikaduayan ning e pamikakasundu, at ausan mu lang magbalik la king dungawa ning katutuan at kametungan ning kasalpantayanan, bang keta e na lambat maging metung la mung kawan lalam ning metung mung pastul. Pagkalam mu, O Ginu, king kekang Santa Iglesia, ing matibe katimawan, at idayu me king sablang sagkul. Ipanabang mu karing sablang bansa ing kapayapan at karatunan king pamibie-bie, at daptan mu sa pu king yatung ikablas na ibat karing mingatba nang sepu king metung mung siwala. Mipuri ya ing dibinung pusu, pun nang panibatan ning kaligtasan mi, kaya mi bie ing ligaya at dangal, ngeni at kapilan man. Amen. Ing Ari ning maligayang grasya. Kanitang ing Ginu tamu makatalakad yang arapan ning gobernador Romanong i Poncio Pilato, at kitnan ing tungkul king keyang kayarian, nganang mekibat Kristo, "Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, e kasi ding kampung ku makipamuk la sana, ban e ku miyabie karing Judios. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti." Ding anib king kayarian nang Kristo, matatanggap lang bukud mung king kapamilatan ning grasyang makapagbanal. Iting kayarian mitatag ya bau ning krus ning Kalbaryu, uling karin makipagkale ing kekatamung Ari. Karin daykuang mitabing marayu ing pwersa ning karokan ampong karanduman. Ing kamatayan nang Kristo king krus karing Kalbaryu, ing pamagtagumpe at pamagpatutuan ding sarili nang amanu. King ing binutil a trigu akua na mung mie at tumubu, potang iti manabu ya king gabun at mate. Ing balang Katoliko, uli nita, sukat neng pusanang mipnung tetagan a lub ing keyang krus, at tuki yang mipnung katapatan kang Kristo. At sukat yang gawang pamagsakripisyu, antimo ing depatan nang Kristo para kekatamu. Ban keta pin, itamu ngan, mangaligtas tamu karing kekatamung kasalanan, pekiabutan no para kekatamu ring mialiwang kalam, ban manakit tamung sikanan at pamagparating busal ning mialiwang pamikalaban, arapan tamu keti king yatu. I Kristo, ya ing tanaman a ubas, at itamu ring sanga na. Makanyan tamung miyagum at mibubuklud itamung Katolikos king Ginu, at mengabus i Kristo buri nang miyagum tamu kaya, kalupa ning pangayagum na king maligayang Ibpa na. Ipanalangin ku king ila ngan maging metung lang Ibpa. Maging metung la mu sa kekatamu, antimo nung makananu kang atyu kanaku, at aku atyu ku keka. Panalangin. O kaluguran kung Jesus, Ari at kapamisanan ding sablang pusu, alang-alang king panyatang ning pamagari mu, pagkalaman mu kung grasyang makapagbanal at king grasyang maging tune at lubus tapat keka. Kapatad ku, o kakaluguran kung Kristo, pauna ning sablang grasyang apakiabutan mu para kekami, king kapamilatan ning maligayang pangapaku mu king krus at pangasubling mebie. O binang kaluguran kung mengabus, iti ngan sukat makapalyari, king pamanlugud ku keka at pamanatiling tapat keka. Pagnasan keng kaulan ing krus a kepakuan mu alang-alang king lugud mu kaku. Pauli la ring kasalanan ku. Pangaintuliran kung mate king metung a kalunus-lunusan a kamatayan. Dapot ing kamatayan mu ya ing kakung pag-asa. Nanu ing sukat kung daptan para keka, a tutung maragul a depatan mu para kanaku? Matula ku't makasadyang tanggap king nanumang burian mu. Pagkalam mu sa ing damdaman ku karing labi mu, karing tauling pinandit na ning bie ku. King aldo mu ring iti, makiabe ka kanaku king paraiso. Amen. Panalangin kang Kristo Hari. O Ginu kung Jesucristo, kikilanan da ka antimong Ari da ring sabla. Ing sablang magawa, melalang paa keka. Gusalan mu kaku ing sabla mung katuliran. Sasagiwa ku la ring sablang pangaku ku king binyag. Sakwil ke i Satanas ing sablang panamuyit na't dapat. At mangaku kung mibibieng anting mayap a Kristiano. At lalung-lalu na tatalaga ku ing sarili ku, agpang king abut ning sablang kagiwan ku. Ban papagtagumpen ing katuliran ning Dios at ning kekang Santa Iglesia. O banal a pusu nang Jesus, daraun ke keka ing dimut kung kagiwan, ban ding sablang pusu akilala ra ing banal a pamag-ari mu, at king uli nita, miral ing kapayapan king kabilugan a yatu. Amen. Dalit kang Kristo. O kakung mengabus, Ginu at Dios, busilak a angeles, duruku la arapan mu. Ika ing pupurian da ring sablang santos, sasamba la keka sablang banal keti king yatu. O Kristo, kakung Hari, king trono nang matas ning Dios mimiral, keka ku mu bukud susumpa, susumpa kung katapatan. Marlas aligtasan da ku man at lilili, sablang pibandian, tula at kabantugan keti. Ing grasya mu at mayupayang lagyu, ya ing katibayan ning kakung pamagtagumpe. O Kristong kakung Hari, king trono nang matas ning Dios mimiral, keka ku mu bukud susumpa kung katapatan, angga king alang anggang sariling bandi mu, sariling bandi ku man. Ing banal a tatak mu, ing kaladua ku makakintal, keka sanang pakaluluan, alang likat, angga king ding sablang pusu, ibat king aslagan, angga king albugan, king lugud, keka la miraraldak. I Kristong kakung Ari, king trono nang matas ning Dios mimiral, keka mu bukud susumpa kung katapatan, angga king alang anggang sariling bandi mu ku naman. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, special intention nang Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Norin Mendoza, birthday Michael David, death anniversary Maurilia at Eugenia, king alang anggang kapaynawan di Leonor, Noli, Edwin, Rosita, Octavio, Jaime, Alfredo, Nenita, Telomino, Javier, at Esteban. Talakad ta pu para king antipona. Ing sasabian ning Ginung Dios kanakung pakiramdaman, uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe taya pung umpisan kapamilatan niting banal a misa, ing kinaryung misa, anting kapagsadyan para king kafiesta na ning Kristong Hari. Kekatamu la pung yampang ing panalangin para karing mass sponsors tamu, ding kaparokya tamu king Barrio Bulaon, ding kaparokya king San Rafael, at makanyan mu rin ding kaparokya king Summerfields. Kambe ring karelang mabilug a familia. Pagmasusyan taya naman pu ngeni ing kafiesta nang Santa Isabel ning Hungaria. Batangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, saupan me ing Nuan a Isabel ning Hungaria, ban akilala ne taparangalan i Kristo karing kalulu ning yatu. Ipaintulut mung ding panalangin na, saupan na kaming sumuyu karing kapatad mi king oras ning pamangailangan at kaligaligan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Aku i Juan, dimdam ke ing Ginu a sinabi kanaku, Isulat mu iti king anghel ning iglesia karing Sardis. Iti ya ing sasabian na nitang ating pitung espiritu ning Dios at ating pitung batuin. Balu ku ing daraptan mu. Balu ku ing isipan da ring mabie ka. Dapot king kamatutuanan, mete ka. Inya migising ka, at ayusan mu ring bage a makatagan keka, bayu la mibalaus nang mate. Akakit ku king e la pa ngan ganap ding bage depat mu king panimanman ning kakung Dios. Uli na nita, ganakan mu nung makananu mung tinggap ding aral a kekang dimdam. Tuparan mu reti at sisian mu ing kekang pamikasala. Nung e ka magbayu, datang kung anting mapanako, king oras a e mu balu. Makanyan man, ating mapilan ken king Sardis a miningat malinis king karelang imalan. Inya maging kayabe ko reti king pamagimalan maputi. Uling karapat-dapat la, mipaimalanan lang maputi ring magtagumpe, at e ko ilako ring karelang lagyu king libru ning bie. Kilalanan ko king arapan ning Ibpa ku at king arapan da ring anghel king kanaku la. Nung atin kang pakiramdam, pakiramdaman mu ing sasabian ning Espiritu ning Iglesia. Isulat mu iti king anghel ning iglesia karing Laodicea. Iti ya ing sasabian nitang makita lagyung Amen, ing tapat at tune saksi, ing panibatan ning sablang lelangan ning Dios. Balu ku ing depat mu, e ka merimla ni mepali. Sana marimla ka o kaya mapali. Uling maligamgam ka, isukara ka, sasabian mu, mabandi ku, at labis-labis king sablang bage. Dapot e mu balu king tutu kang lipit at makalunus, kalulu ka, lubas at bulag. Inya yuyusuk ku keka ing sali kang dalise gintu kanaku, bang tune kang maging mabandi. Sali ka namang maputing imalan, ban mitakpan ing makarine mung kalubasan. At sali kang panulung mata, bang manakit ka. Sasabian ku la at paparusan ding sablang kaluguran ku. Inya pin magkapilit ka at sisian ing kasalanan mu. Lawen mu, makatalakad ku arapan ning pasbul at tutuktuk nung ing ninuman pakiramdaman na ing siwala ku at ibaklat ne ing pasbul, malaus ku king bale na at makiyapun king kasulu na. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe, nung makananung migtagumpe ku, at ngeni makalukluk siping nang Ibpa ku king keyang luklukan. Nung atin kang pakiramdam, pakiramdaman mu ing sasabian ning Espiritu karing iglesia. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ning magtagumpe. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Ya itang taung alang atatatsa king pamibie-bie na, itang alang darapat king katuliran, itang parating magsalitang katutuan, at e gagamit king dila na king kapanyiran. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. E gagawang makapanasakit king keyang kakaluguran, at e magsalitang kalaraman kenu pa man. Detang e mamintu king Dios, e na la katulan, dapot king Dios mamintu at tatakut, ilang keyang igagalang. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Itang e mamatubu king kualtang keyang peparam, at e measuhul laban karing taung alang kasalanan. Ing taung mabibie makanyan, matatag ya, at e maugun kapilan man. Lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Ampanganan yeng kapasalamatan ing Dios a Ibpa, kapamilatan ning Ginung Jesus, at ing amanu ning Dios, labis-labis sanang manatili karing pusu yu. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinaglus ya at linabas i Jesus karin king Jerico. Ating metung a mabandi karin a pamuntuk ding talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus, dapot pandak ya i Zaqueo at e ne agyung batyawan uli na ning keraklan da ring tau. Inya migpauna yang milai at minukyat ya king metung a dutung a sikamoro ba neng akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugal a ita, tinalanga ya at sinabi na keya, "Zaqueo, kuldas kang malagwa, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibubulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara, "Makipagbisita ya king metung a palpikasala." Tinalakad ya i Zaqueo at sinabi na king Ginu, "Ing kapitnan ning pibandian ku, Ginu, ipamie ku karing pakakalulu, at nung sakaling atin kung pirait ninuman, isubli kung makatapat a ukdu keya." Nganang Jesus keya, "Ing kaligtasan dinatang ngeni king pibale-bale iti, ing taung iti lahi ne namang Abraham, uling dinatang ya ing Anak ning Tau ban panintunan na la at iligtas ding mebating." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Masakit pu ing masu-short. Ale. Pota pung ing metung a tau rugu kasukad yang boting pamada, ngara. Balamu mu wari, dakal a bage mipagkaitan ya, bisa ya mang mag-basketball, lalu na keng PBA o NBA, ay rugu, e magsilbi nung lalaki ya. Nung babai ne man, bisa ya mag-flight stewardess, makananu nong abut detang compartment keng babo na ning eroplano, ya naman magsilbi. Bisa ya rugu mag-Miss Universe, e ya naman rugu magsilbi, uling kinulang, ngana pin, na-short sa tangkad. Aliwa mu yan. Potang alimbawa, kayu ngan halus akakit ku, pengari lang babai, ba-budget. Sung me-short ka keng budget, e wari pu, masakit ya naman yan. Lugal atin ka dapat bayaran, ing kuryente o ya neng mamutot, o neng kulang ya talaga, short ing budget mu. E mbal makananu meng paralanan, masakit ing masu-short, nga tamung sasabi. Pero, ating short a neng kai, maging blessing, ale? Balamu mu pu wari, i mahal, ampo i dagul, nyang panaun tamu, sinikat la rin. E no masiguru sumikat nung medyu miparagul lang bagya, o neng uli na nitang kelatyan da, kanita la pu sinikat. At makanyan mu naman, kareng imalan, neng kai, kanita, sung short yang kekang pantalon, kuto, ngara, ne pu. Pero ngeni, okay na yan kasi usu naman, ngara. Potang ing t-shirt mu, bitin ya, me-short ya, ngara. Pero nang sabian da ngeni, ay among hanging, ngara kanyan. E pu malyari kanta. E di linto ya rugu ing maragul a ine. E pu pwede. Kaluguran kung kapatad, keng ebanghelyung dimdam tamu ngeni, atin mu namang taung short, i Zaqueo. Nung lawen me, keng pung physical nang stature, balamu mu, akit mu na, pandak yang tagana, malati ya. Pero e mu ing malati ya physically. Nune, metung yang talapanyingil buis. At anting talapanyingil buis, king mata da ring tau, king mata ra pu ring religious leaders, malati yang tau yan. Anya pin, malyari meng latian, ngara, manlait sa taong ito. Pero rugu, kening kayang kabilyan a iti, kabud dimdam na, daratang ya i Jesus at dumalan ya ketang lugal da, migpauna neng tambing, at e meging sumbagal ing keyang panga-short. Uling menik ya king metung a matas a dutung ing sikamoro, at karin ne pu binatsawan ing Ginung Jesus. Kaluguran kung kapatad, neng kaisung masi-short ka nga tamu, balamu ala na kang akarapat. Balamu itang me-trap na ka. Balamu itang angga na ka ken. Nya pin pu lait, ngara, nilalait. Keng Kapampangan, lalatian da ka, ngana. E mu kanu paburen makanyan. Uling ing Ginu, e na buring antian. Nung nilait de i Zaqueo, keng ebanghelyu, dininan na ne mang mayap a oras. Balamu mu, peparagul ne ning Ginu i Zaqueo. Uling, Zaqueo, tipa kang malagwa ken, ngana. Kailangan kung makisulu keka at makisilung keka king kekang pibale-bale. E pu migdagul-dagul salo, karakal dang bisang manakit kaya karin, karakal dang bisang makalapit kaya karin, pero pinili ne ning Ginu, bang kanita, pakiabayan na ketang bengi mu ring a ita. Nung lalatian da ka ring aliwa, ating Apung Ginu a magparagul keka. O yan ing kekatamung mayap a balita kaniting mumuna nang aldo ning kinaryu para king Kristong Hari. Ita pung kekatamung dalit a pakibat, nung balikan taya, tayu kasi, lukluk yang kayabe ku king luklukan ku ing magtagumpe, ngana. Ing Ginung Jesus, potang papasyag taya ing kasalpantayanan, sasabian tamu, linukluk ya wanan ning Ibpa, atsu ya king kayarian na. Pero, buri na, e tamu maging malati mu, e ta pwedeng malait. Nya buri na, itamu man, ilukluk na katamu ketang kabilyan nung nukarin ya mipaligayan. Ini, yapin itang potang magkapilit tamu, that we overcome our limitations, ngana. Tutu short tamu, tutu limitadu tamu, pero we have to transcend these limitations. Len me pu i Zaqueo, pandak ya, talagang e ne akit. Nung batsawan ya mung makatalakad, ginawa yang paralan. Menik ya ketang babo na ning dutung ning sikamoro. Itamu man, in situations when we feel like we are limited, we are small, atin at ating paralan. Gawa tang paralan, bang kanita, akit na ing pamagpursigi tamu ning Apung Ginu, at ya mismu, paragulan na katamu. At nung makalukluk ya king tronu ing Ginung Jesus, ilukluk na katamu mu naman kayabe na king keyang kaligayan. Amen. Ing karaniwan, lalako na ing sigla ning bie, gagawa nang makaba ing oras, makapagal ing obra, at marimla ing pamakiabe. Aduan ta king Dios ing saupan na katamung lumaban kaniting makasindak a kasalang. Ngatangan pung manalangin, Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing obispo at pari, kapilan man sana e ra gampanan ing karelang banal a katungkulan king bilisan at kelang sigla, anti waring ban milabas mu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para karing talaturu, kapilan man sana e la sasawang mumulit karing baging tuturu ra. Uling ing pamiyulit, maragul ing dake ning edukasyun, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para kareng relihiyoso at para karelang meging karaniwan namu ing dapat da, miwaksi ra isi, migising la, bayu ya datang ing Ginu anting metung a mapanako, ban dalawan na la, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Para kekatang ngan, nanu man ing daraptan tamu, parati ta sanang daraptan iti para at kambe ning Ginung Jesus, parating ating kamalayan king keyang alang likat at malugud a pangayatsu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Tanggapan na sa ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, parati ke sanang sabik sumuyu. Ngeni, aduan tamu pu ing saritang kapagnasan. Ginung Jesus, kapilan man e ka menabu king karaniwan, nune tiparan mu king lubus a kaganapan ing sabla mung katungkulan pauli ning maglapo mung lugud. Katmuan mu ke king lugud mu, ban atukyan mi ing bakas mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, tanggapan mo ring ain ning kekang balayan. Ike sanang magmasusi king lugud ning kekang Anak, atukyan mi naman ing alimbawa ning kekang banal, at sumulung kami king lugud mi keka at king metung at metung. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani, at sosopan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inya ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king keyang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Keni pu anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa karing amanung tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang, abayan yu ku pu, ikayung kapatad ming atyu kareng kekayung pibale-bale. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari, atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ike sanang mipasiknangan kapamilatan da reting misteryu, atukyan mi sana ing alimbawa nang Santa Isabel, a sinambang mitmung lugud keka, at makabuklat a palad sinuyu king kekang balayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. O salutaris hostia, quae caeli pandis ostium, bella premunt auxilia, da, robur, fer auxilium, uni Trino que Domino, sit sempiterna gloria. Qui vitam sine termino nobis donet in patria. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri at pasalamat, mibie ngan sa keka. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Amen. O sakramentong malamal, mipnu kang ligaya. Sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Tantum ergo sacramentum veneremur cernui et antiquum documentum novo cedat ritui. Praestet fides supplementum sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus, honor, virtus quoque sit et benedictio pro occidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de caelo praestitisti eis. Omne delectamentum in se habentem. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passioni tuae memoriam reliquisti, tribuere quaesimus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, Ut redemptionis tuae fructum in nobis iviter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Amen. Ding dibinung kapurian, mipuri ya ing Dios. Mipuri ing Dios. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ing pusu nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ing kakamal-kamalan nang daya. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ing Banal a Espiritu, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu nanung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ing banal at e mimusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligayang pangayuli na banua, kaladua't katawan. Mipuri ing maligayang pangadala banua, kaladua't katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Virgen ampon Indu. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kawagas-wagasan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing keyang angeles ampon santos. Mipuri ing Dios karing keyang angeles ampon santos. O Sakramentong malamal, mipnu kang ligaya, sablang puri't pasalamat, mibie ngan sa keka, mibie ngan sa keka. Ing anghel ning Ginu pepabalwa ning Birhen Maria. At kinagli lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kasmu amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat ning pamalita ning anghel, akilala mi naman sana ing pamikatawan taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligayang pangasubli mung mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Kinasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya na ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya na ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya na ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pasalamat ta pu kareng sponsors tamu kaniting misa, reng pung keng Barangay Bulaon, ampo pu reng keng San Rafael, ampo reng keng Summerfields. Bukas pu, atyu pa ita schedule tamu, ala na yu. Balu yu no pu, siguru mi-announce la niang Domingo, ne pu. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan, Mayap a bengi pu. Luid ya i Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban. Balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayo tamung mikulisap, king Dios hostia kapurian. Apat nang dalan a banua, iting labuad Filipinas, magkabie ya king doktrina kang Kristong Anak ning Dios. Balen bapat kang Maria, bayu karing gintung mina, tingban ding pakamalan na, tingban ding ibat king krus. Luid ya i Jesus makapampan, king tinape ning kanwanan, banua't yatu siklaud ya, lusuk king kapanyamban. Balen king aslag antara, pati na ring sablang bansa, miayo tamung mikulisap, king Dios hostia kapurian. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu. Bukas pu pasibayu. Balas Maliwan Concepcion.